Lagi hamil soalnya, Tuhan Yesus. Ini. Sudah, Ibu.